Пирӗн республикӑра халӑха тӗрлӗ енлӗ пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ, ҫав шутрах пурӑнмалли ҫурт-йӗр условийӗсене лайӑхлатма та. Ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫармалли программӑна лекнӗ ҫуртсенче пурӑнакансем халӗ ҫӗнӗ хваттерсене куҫма хатӗрленеҫҫӗ. Манӑн ӗҫтеш Олеся Русакова тӗп хулари Щорс урамӗнчи ҫуртра 57 ҫул пурӑннӑ Черновсем патӗнче пулса курчӗ. Ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫармалли программӑпа килӗшӳллӗн кӑҫал Шупашкарта нумай хваттерлӗ 5 ҫӗнӗ ҫурт тунӑ. Ҫапла майпа ҫывӑх вӑхӑтра пӗр пине яхӑн ҫын пурӑнмалли условисене лайӑхлатӗ. Пурӗ вара юлашки 5 ҫулта 7 пине яхӑн ҫын хваттерлӗ пулнӑ. Шупашкарти Щорс урамӗнчи 42-мӗш ҫуртра пурӑнакансем темиҫе ҫул ӗнтӗ ҫӗнӗ хваттерсене куҫасса кӗтнӗ. Ҫак икӗ хутлӑ ҫуртра ҫынсем пурӑннине ӗненме те йывӑр. Пӳрт тӑрри ишӗлнӗ, чӳрече кантӑкӗсем ҫӗмӗрӗлнӗ, стенасем кӑвакарса ҫурӑлса пӗтнӗ. Нумай хваттерлӗ ҫурта юхӑннӑ тесе йышӑнсан лав вырӑнтан тапраннӑ темелле. Сакӑр теҫетке урлӑ каҫнӑ Зоя Николаевна Чернова ҫак хваттере куҫнине паянхи пек астӑвать. Ун чухне, паллах, куншӑн питӗ хӗпӗртенӗ. Иртнӗ ӗмӗр варринче хӑпартнӑ ҫурт унтанпа самаях юхӑннӑ. Уйрӑмах тӗрлӗ коммуникаци кивелнӗ, ӑшӑ тата шыв пӑрӑхӗсем, электричество тата ытти те. Ҫак кран, этот колонкӑран юхнипеле соседсене затоплять турӑм. Соседисем юрать, лайӑх та тумаҫҫӗ. Халь те пӗрлех каятпӑр-ха ӗнтӗ тепер. Вӗсем первый этаж вӑл Раҫҫей, иккӗмӗшӗнче. Вот, мухтав Турра. Зоя Николаевна халӗ ҫӗнӗ ҫӗре куҫас ӗмӗтпе пурӑнать. Тӑхӑнмалли тумтире уйӑх каяллах пуҫтарнӑ. Сӗтел-пукана та кунта хӑварасшӑн мар. Ҫӗнӗ ҫӗре куҫма сӗнсен вӑл нумай шутласа тӑман, тӳрех килӗшнӗ. Хваттер хальхинчен 5 тӑваткал метр пысӑкрах пулӗ. Ӑна тӳлевсӗрех панӑ. Ку квартирта кунта пулса пӳрнӗ 48 квадратный метр. Халӗре 50 ытларах теҫҫӗ, ытлашшине тӳлес ҫук тесе мӗн тӑваҫҫӗ, савӑнтараҫ. Лайӑххине шанатпӑр ӗнтӗ. Тавтапуҫ. Щорс урамӗнчи 42-мӗш ҫуртра пурӑнакансем ҫитес кунсенче ҫӗнӗ хваттерлӗ пулӗҫ. Вӗсен урӑх района куҫмалла мар, ҫӗнӗ ҫурт юнашарах, Богдан Хмельницкий урамӗнче вырнаҫнӑ. Унта ҫӗнӗ пӳрт уявне 198 ҫемье паллӑ тӑвӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Игорь Зверев.